Sajla Phola Kwtharni mung bai nok kwtal phiyokjao. Ha nok tangma bo wngya. So, chini tabuk Kajol tongo. Building, cement bai nok tangkha. Chini physically chwng nugwi tongo. Chini Kaitor jodi o nok tangya hwnkhe, a rang puisa, concrete, a rod abo mungsa bo chukya. Recently miya ang naimani Canada o nobar emon phaikha, nobar kotor. Building kotor kotor se jang loko loko khe tongo po. Kaitorni yak kwrwi hwnkhe, Kaitorni hamari kwrwi hwnkhe, chwng munisrok jeswk rang kwbang swpai tangdi, jeswk cement rod kwbang khe tangdi, abo Kaitorni thani mungsa bo chukya. So, o nok Kaitor tangmani wngthung, Kaitor mwrwkthung, Kaitorni bumung lobjakthung. Amen. Ang kaisa boi cement tong, print wngya kho. Nukhung bai nok tam difference? Omo khe tamo, omo khe chwng tamo nok. Kino nogo je tongnai, abono khe nukhung kha ono. Hai da? Hwnkhe tabuk nukhung khatini nok bo nango. Nok simi tangnai haino hajar hajar. Tobak thwi tongma bo tong chwng nugo. Hwnkhe o nogo nukhung khajakna nangnai. Hwnkhe sinairok sao, Jisu Khristo wngkha o nukhungni bokhorok. The head of the house is Christ. So, o nokni okra Jisu wngthung. Chini Kajol wngkhe assistant. Hwnkhe chini Gita wngkhe so, hwnkhe tei sa, bo hwnkhe nokni borok, o kajak. Hwnkhe o nogo borok khoroknwi tongnai tabuk jora. Hwnkhe borok bwsa kayano, bwtwi kayano, chamri kaham mano. O nukhungo borok tonglainai. A nukhungni okra Jisu wngwi tongthung. Praise the Lord. A nukhungno nainai Jisu wngthung. Borok kwbangma rang khorsa khailaio, bimar hamya. Rang bai simi bo nukhung khaimaya. Hamari tongna nango. So, aboni bagwi tini no sal belai kaham sal. Chwng mothani okra chakra chwrai hwnwi twilainai chwng tonglaio. Aboni bagwino chwrairokno chwng chini je tabuk tongmani, jeta khlai laimani abo chwng phunugwi tongna nango. Omo bwsa bwtwirok, tara chini lamta lamta phainairok, borok sina nang, sina nang thung, borok salsa nok tangnai, nukhung khanai, gisti khanai, asis miya sikla tongma din khe bini gwnang. Takhe bo nukhung khana suru khaikha. So, obo hai kwbangma chini mondoli hai kwbangma sikla se ble, ailai koi mangla. Bwtrang bwtrang. So, aboni bagwino chwng bong bangwi bo surinai. Hwnkhe o nokni bagwi chwng surilainai. Aboni pore chwng o nokno yapharnai. Hwnkhe aboni swkang, chwng o nogo haibini swkang, chwng jotono pal khaiwi o nukhungni bagwi, nok simi ya, nukhungni bagwi chwng surinai. Nok khai concrete building. Nok hwnkhe cement, it, rod, tei tin hwnkhe buphang. Omo khe nok. Ito o nogo tongnai hwnkhe nukhung khana. Tei borok tabuk o nukhungo khoroktham. Waisa waisa chwngbo phaio tei nwngo. Chwngbo bongni member, part of the members. Permanent ya phano, temporary phano, chwng joto nogo phainai rokgo. Aro surilainai, Kaitorno loblainai. O nok, aro tongnai nukhung, abo Kaitorni chwngsacha khlainai nukhung wngthung. O nogo panda kailai hai bodol bulai phano tongmani bwle. Ai ba tang thung. Nok thole o use khaijago. O nogo kwbangma abo satai, abo lo sai se nang. O nogo Kaitorni bumung lobjaknai nok wngthung. Amen. So, chwng abo nogo surinai. Kai bwsajwk masa tongo Pune o, hai Pune na. Pune o bini bagwi chwng surinai. Hwnkhe oro bukhukni, oro haya tongma se hamwi phaio kho ang, Kaitorni hamari bai. Chennai thangwi. Kaitor borokno pode pode hamari tongo. Mai bai, khul bai, rang bai, ri bai, saisto bai, sompot bai, motha bai. Hwnkhe abo chini mothani bo church compound se. Abo to mission hai se wng tongo. Bui phaikhe nuk phaikhe, phatar borok phaikhe nuk phaikhe no, o mission kuar wngkha. Pastor, pastor, bui tokta kajak nok. So, anyhow, kajeng chini pastor bo sao. Kajol Kaitorni samungo 100% involved wng tongo. Bini darai no tini bora kamio mondoli khai tongo. Chwng no se lead khai tongo. Hwnkhe aboni bagwi no bini darai no khoroksa chwng borok mankha. Jekunu mondoli, prithibini itihaso, church history o pastor rok ya motha tisanai rok. Joto lay leader rok no. Norok pori di Bible o. Hwnkhe Priscilla, Aquila, tei Lydia, aborokni bumung chwng nugo. Rome rogo je church kamani, isbingko Colossian, Thessalonian, Galatian rogo je motha kamani, abo pastor rok tisaya. Pastor rok khe just ritual niyom kanun twi tongnai rok se. Kintu motha songthai twi tongwi, mothano twi dil tongnai hwnkhe lay people se. So, chwng obo hai khoroksa borok Tripura hao mankha, chini tao Kajol hai. Hwnkhe recently chwng Guwahati o NCC song ordain rwmani, abo lay people rokno rwjak, officer rokno. Hwnkhe chwng thanglai khe bun kati twi twi. Okay, jak. Hwnkhe revenue no nangya Kaitorni samung tangnani. Dedicated. So, o nukhung. O nukhung aswk lai, pastor rok aswk lai surinai nangthok. Hwnkhe chwng to khoroksa manwi tongkha. Hwnkhe chwng bini bagwi suri nangnai. Hwnkhe waisa waisa khe ang khe mwng khai bo pastor phatar tong tang bo. Ang chong tai ko. Hwnkhe o nugwi no, o nok nukhung bagwi chwng jotono surinai. Pal khai surinai. Last o chini pastor Moina surinai. Tarpore o nokno ang surinai. Let us pray. Hallelujah. Sajla Phola Kwtharni mung bai nok kwtal phiyokjao. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Kai, aswkna thi jaga kwrwi kha. Jisu Khristo chini bisingo kwrwi, we are dead. Same, mo nok ang kha khaio, norok kha khaina kebo, o borok oro tangano, oro no. Ang luku jeswk khatungo ang khatungya, karon mo ani tongthai ya. God is my shelter. Kaitor se chini tongthai jaga, asroy. Khristo se Jisu kwthang, bo se chini tongthai. Moya. Jahok, haiphano Kaitor o swngcharo ano bahan bwthwi tongna bagwi bo rwkha. Aboni bagwi ang bono lakh lakh hambai. Karon bo ani bisingo will tei work khlaina baino tini omo tang mankha. Borokni bisingo bo ichha shokti rwo. Jotto borokni bisingo muchungma rwnai bono rwo. Tei a muchungmano bastob rwnai bo bono. Bono karwi Je kunu chini plan, abono chwng bastobo twi manya. Khristono jotono ani kha kubung hambai. Karon o swngcharo ani langma chikon sao o nok kaisa tangna bagwi bo opportunity rikha, aboni bagwi jotono hambai. Norokno bo tini o salo ang belai kheno hambai tei norokni bagwi joto surio chini joto nukhungo khakchangwi tongthung. Khristo kwthang chini nukhungo phai tongmana tei Kaitor chwngno khairok khairok thung. Tei special thanks janogo chini sir songno, borok phai sokphaikha. Aboni bagwi belai khe kha tongthokjak ang tini. Tei norokni mwkhang nukma bagwi ang belai no kha tongthokjak. Hwnkhe chini pastor song, chini mothani borok, haiphano tamo chini tini kisa mothani borok kom hai nugo. Chwla rok song khe tamo jani kwrwi hai. Okay, je phainai phaithung, hwnkhe ani sandai masa rok bo kisa oro chamung arrange khaijak tongo, borokno bo invite khaijak tongo. Tabuk oro jotono chalai di. Obo norokno boknai jotono ja kisu khainai, hwnkhe tak o panda khe paikha, surikha, yaphar laikha. Aboni yagulo chwng kisa chamung rok tongo, a chamung no chwng jotono chana bagwi mothani kebo jodi phaimaya rok wng tongkhai nuhun laisa rina rok bebosta khaidi. Ang chini mothani plus extra bagwi bo chamung.